Nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg sawv daws, vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo txhua txhua leej txhua tus. Ua neeg nyob rau lub ntiaj teb, muaj loj ces yuav muaj laus, muaj ciaj ces yuav muaj tuag. Txoj kev hlub los muaj hnub sib ntsib los yuav muaj hnub sib tso. Peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb peb tsis paub hais tias hnub no tseem sib hlub, tiam sis tag kis puas yuav sib hlub lawm. Peb tsis paub hais tias hnub twg yuav sib ntxub, peb tsis paub hais tias hnub twg yuav sib dhuav. Peb tsis paub hais tias hnub twg ob leeg txoj kev hlub yuav tag mus. Muaj qee zaum tej zaum txoj hmoo yuav coj ob leeg los sib ntsib los sib paub, tiam sis txoj hmoo tsis coj ob leeg los nyob ua ke mus kom tag ib txhis. Yog li ntawd, txoj kev hlub tsuas yog los nyob ib ntus xwb, ces txoj kev hlub yuav tag mus lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los tham txog ob peb nqe lus hais txog hais tias lub sij hawm thaum txoj kev hlub tsis zoo lawm ne, yuav tau xav li cas rau yus tus kheej thiaj li yuav tsis mob mob yus lub siab. Nqe ib ntawm no, thaum lub sij hawm txoj kev hlub tsis zoo lawm, yuav tsum tau xav hais tias nws los yeej hlub yus ib yam li yus hlub nws thiab, tiam sis tej zaum muaj hej phum dab tsi los yog hais tias muaj qee yam dab tsi uas nws yuav tau xaiv mus lawm yav tom ntej. Xws li tej zaum nws yuav tau xaiv txoj kev kawm mus kawm nyob rau ib qho deb deb lawm yav tom ntej. Tsis tas li ntawd xwb, tej zaum nws yuav tau xaiv lub luag hauj lwm mus nyob ib qho deb koj. Thiab dhau li ntawd lawm, tej zaum nws yuav tau xaiv ua raws li nws niam thiab nws txiv txoj kev ntshaw, nws yuav tau ua raws li lawv hais, yuav tau taug lawv txoj hau kev mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd, txawm hais tias hnub no nws yuav hlub koj npaum li cas los nws yuav tau xaiv ib txoj kev taug nws thiaj li tau tso koj cia. Tsis tau xav hais tias nws tso koj cia es tsis yog nws tsis hlub koj. Nws yeej hlub koj kawg, tiam sis mas txoj hau kev mus tsis tau rau ob leeg lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tau tso koj cia xwb. Yog li ntawd thaum koj txoj kev hlub puas lawm, koj yuav tsum tau xav hais tias tej zaum muaj hej phum dab tsi nws yuav tau xaiv mus, txawm yog koj los koj yeej yuav tsum ua li ntawd. Nqe ob ntawm no, thaum txoj kev hlub tsis zoo los yog hais tias txoj kev hlub muaj teeb meem lawm, tsis txhob muab liam hais tias nws yog tus phem, nws yog tus tsis zoo, nws yog tus uas ua tsis yog. Vim txoj kev ua neeg nyob rau lub ntiaj teb yuav tsis muaj ib tug neeg twg yuav ua yog tas mus li. Txawm hais tias koj yuav ua yog 10 zaus los muaj ib zaug koj yuav ua yuam kev mus. Yog li ntawd los thaum txoj kev hlub muaj teeb meem lawm, yuav tsum tau paub sib hais paub sib zam, vim txoj kev ua yuam kev ntawd tshwm sim rau txhua txhua leej tau. Nqe peb, yog hais tias thaum lub sij hawm txoj kev hlub nws puas lawm, txoj kev hlub nws tsis zoo lawm, yuav tsum zoo siab txais yam uas nws tshwm sim rau yus lub neej, los sis yog hais tias nyo hab yam uas nws tshwm sim rau yus txoj kev hlub ntawd. Yus yuav tsum tau xav hais tias txoj kev sib ntxub, txoj kev sib dhuav, txoj kev uas koj tag txoj kev hlub rau kuv, kuv tag txoj kev hlub rau koj ntawd, nws tuaj yeem tshwm sim rau txhua txhua leej txhua txhua tus, thiab tshwm sim tau txhua txhua lub sij hawm. Yog li ntawd thaum txoj kev hlub tsis zoo lawm, txoj kev hlub puas lawm, yus tsis txhob tu siab dhau lawm, tsis txhob muab xav ntau dhau lawm, vim rau qhov hais tias txoj kev sib ncaim, txoj kev sib tso, txoj kev sib ntxub, txoj kev sib dhuav ntawd nws tuaj yeem tshwm sim tau rau koj thiab tshwm sim tau rau txhua txhua leej txhua tus. Yog li ntawd txog lub sij hawm uas los txog koj lawm ces tsis txhob muab xav ntau dhau lawm, txawm hais tias yuav nyob ntxiv mus los tej zaum nws yuav tsis zoo tuaj lawm. Nqe plaub ntawm no, yog tias thaum lub sij hawm txoj kev hlub puas, txoj kev hlub tsis zoo lawm, yam yuav pab tau rau koj kom koj lub siab rov qab tig los zoo dua, yog koj yuav tsum tau tswj koj tus kheej, tswj koj lub siab kom zoo kom ruaj. Nyob nrog lub sij hawm, nyob nrog lub caij nyoog, vim lub caij nyoog thiab lub sij hawm yuav yog ib hau tshuaj los kho koj nplooj siab. Thaum lub sij hawm dhau mus ntev hnub ntau hmo lawm ces koj lub siab maj mam ploj qee yam uas nyob rau hauv koj lub siab mus lawm. Yog li ntawd tsis txhob muab tu siab dhau, tsis txhob muab xav ntau dhau lawm, yuav tsum xav yam zoo rau koj lub siab, yuav tsum xav rau koj tus kheej hais tias tej zaum lub sij hawm yeej coj neb los sib paub txij li ntawd lawm xwb, txoj kev zoo yuav los tag txij li hnub ntawd lawm xwb. Txawm hais tias yuav mus hnub tom ntej los tej zaum nws yuav tsis zoo ntxiv lawm. Nqe tsib, ua tsaug rau yam zoo uas tau muaj dhau los, thov txim rau yam phem uas tau ua dhau mus. Yuav tsum tau xav hais tias Nws yog ib tug neeg uas zoo tshaj plaws rau yus li. Nws tab tom qhia ib txoj kev paub rau yus tus kheej. Nws yog ib tug xib fwb uas zoo rau yus. Nws tab tom qhia txog tib neeg lub siab, tab tom qhia txog tib neeg txoj kev hlub rau yus paub hais tias txoj kev hlub, hlub zoo li cas, thaum hlub ne ho zoo li cas, thaum mob lawm ne ho yog zoo li cas. Kuv ntseeg tau lawm hais tias thaum lub sij hawm uas koj tab tom raug txoj kev hlub tsim txom ntawd dhau mus lawm, koj yuav tau ib qho kev kawm ntawm txoj kev hlub, txoj kev mob zaum ntawd los rau koj. Yog li ntawd lawm, txhua txhua lub sij hawm thaum koj muaj ib txoj kev tu siab, ib txoj kev mob siab, los yog hais tias koj plam ib yam dab tsi mus lawm, thaum ntawd koj yuav muab qhov ntawd coj los ua qhov kev kawm rau koj, koj yuav los muab qhov ntawd los ua qhov ceev faj rau koj lub siab. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias qhov no yog ib qho kev kawm rau koj, nws yog ib tug neeg uas zoo rau koj, nws yog ib tug xib fwb qhia rau koj hais tias tib neeg lub siab thaum zoo zoo li cas, thaum phem ne ho phem npaum li cas. Ib tsoom phooj ywg tag nrho sawv daws, kuv vam thiab cia siab hais tias tsib nqe lus uas kuv tau muab hais ntawm mus lawm, tej zaum nws yuav pab tau rau peb me me lub sij hawm thaum peb raug txoj kev hlub tsim txom peb lub siab ntawd. Nws muaj ntau ntau yam uas kuv tsis tau coj los hais rau no, tej zaum yuav pab tau rau peb lub sij hawm uas peb raug txoj kev hlub tsim txom los yog tias peb txoj kev hlub puas ntawd lawm, peb tsis nco qab xav txog dab tsi li. Tej zaum muaj ntau ntau yam, tab sis mas kuv tsis tau coj los tham thiab. Tiam sis mas kuv xav lawm hais tias thaum txoj kev hlub puas lawm ces txawm yuav ua npaum li cas los txoj kev hlub yeej tsis zoo lawm. Yuav tsum tau tswj yus tus kheej kom zoo zoo, yuav tsum tau xav hais tias yav zoo tsuas yav tag los lawm xwb, tej zaum yav tom ntej yog yav tsis zoo lawm xwb. Yuav tsum tau nyo hmav hais tias txoj kev hlub twb puas lawm ces puas lawm, tsis txhob tu siab rau yus tus kheej hais tias vim yog yus phem dhau lawm, yus tsis zoo es nws thiaj li tsis hlub yus ntawd. Yuav tsum tau xav hais tias muaj qee zaum, tej zaum tus neeg uas yus hlub ntawd nws yuav tsum tau raws nws lub hom phiaj mus lawm yav tom ntej. Yog li ntawd txawm nws yuav hlub yus npaum li cas los nws yuav tsum tau tuav nws lub hom phiaj mus nws thiaj li tau tso yus cia. Kuv vam thiab cia siab hais tias cov lus no yuav pab tau rau koj me me lub sij hawm thaum koj tab tom mob siab tab tom tu siab. Peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.